Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin thawngṭha ai hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah taksa thlarau tamnak thluachuah thar Bawipa nih in pek ko hna seh. Tutan thawngṭha crusade kan tuahnak ah kan i ṭhupnak Filipi cauk si. Zahan ah khan dal khat caang khat in caang 11 tiang kan chim i atu caang 12 in a dongh tiang chim khawh dal khatnak dongh tiang chim khawh kan van zuam lai 30 tiang kha le caang khat hnu caang khat in ka chim ko lai caah ka rel ti lai lo i tampi in 29 nak te ka van rel lai. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Ka chim cang bantukin zahan ah Filipi cauk hi thonginn chungin Paul nih a ṭialmi a si i thonginn chungin thawngṭha ruangah Khrih thawhṭhannak biatak thawngṭha a phuan ruangah thonginn chungah hrem a tong i harsatnak tampi a ton lio caan ah lawmhnak in chunglei lawmhnak a neih caah ca a kuatmi hna hi thonginn chung kuatmi ca sinan lawmhnak cakuat ti an ti ti ka chim cang i zei ruangah dah harnak a ton lio caan zongah hin Paul nih hin cu a tonmi harnak cu lunglawm tein a cohlan khawh tawn tiah cun hngalhmi pakhat a nei i thil kan timi paohpaoh hi kan tonmi harnak siseh vanchiatnak siseh kan ton tikah a tuar zia kan thiam khawhnak hnga ding caah cun a hmuh zia thiam hmasa hau. Hmuh thiam ahcun tuar thiamnak a chuahpi. Hmuh thiam lonak nih hin in khawh lonak a chuahpi. Cucaah cun zei ruangah dah cu bantuk harnak a ton lio caan ah kan hmuhmi cu Filipi thong voikhat a rak tlak le bang ahcun Paul le Sila cu Macedonia lei ah rak kan bawm u tiah au thawng an thei i an kal tikah an rak tlaih hna i Filipi thonginn chungah an thlak hna i fak ngai in an tuk i an hrem hna i a muihnak bik hmun ah chungchin ah an thlak hna i khuaruahhar ngai a simi te cu Paul le Silas cu an tlaih hna i fak taktak in an tuk hna i an hrem hna i a muihnak bik thong chungah an thlak hna tiah a ti i an hma kha a fak tuk i an ṭap len ko an hram len ko ti awk te khi si nain fak taktak in an hrem hna i a muihnak bik a harnak bik thong chungah an thlak hna i a ti i an hramnak kong le an vui hramnak kong a chim ti lo i Pathian kha an thangṭhat ti. Cu hmun zong ah cun Pathian kha an thangṭhat i cu an thangṭhatnak cu thonginn nih a celh lo i thongtlatu hna tiang thongtlami a congtu hna tiang nih Jesuh min kha an au i khamhnak an co ti kha kan hmuh. Asiahcun zei ruang te ah dah cu tluk i harnak a ton lio caan zong ah cun a tonmi harnak cu a tuar khawh ti ahcun a hngalhmi te a um. Cu a hngalhmi cu zei si ti ahcun tu ka van relmi te kha si. Khrih ca rian ṭuan thiah nan si tikah a ti. A zumh lei lawng hi si loin a ca i tem innak hmuh ding zong a si chih ti. Paul nih a theih bakmi cu Damaska hauka ah Pathian thlarau nih a kauh a kawh i ceu in a kah i hmailei a ton dingmi vialte a chimh lio ah khan thongtlaknak tampi a tong lai i siangpahrang hmai tiang a dir lai i a nunnak tiang zong hi Khrih ca a pek te lai ti kha Thlarau nih a hngalhter cang caah Paul nih a ton dingmi harnak vialte hi ka ton awk hrim a si. Zeicahtiah cun Khrih ca i rianṭuan thiah ka si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i teminnak ding tuar ding zong thiah chih ka si. Cucu Khrih ca i kan temnak cu thluachuah a si ti a hngalh caah chungchin thong i a muihnak cem i an thlak lio zongah Pathian a thangṭhat khawhnak si. Pathian min thangṭhat siseh, nun hi Khrih a si ti kha ka hrawm ding si lai. Nun hi Khrih a si. Caang 12 na tarmi te kha si tlangpi nun hi Khrih a si. Ka u le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna. Kha Paul nih thil ṭha a timi cu zan ah ka chim i Paul nih a hleice in Filipi cakuat ah thil ṭha a timi cu zei hi dah thil ṭha a ti ti ahcun ngakṭah bawmh a si hmasa lo, nuhmei va cawm a si hmasa lo. Kha sifakmi hna ram kha rum deuh i va chiah zong a si hmasa lo i zei hi dah thil ṭha tiah Paul nih a ti cem Filipi cakuat ah hin tiah cun Paul nih pakhatnak i thil ṭha timi cu a ding kho lomi, a fel kho lomi, a thianghlim kho lomi, tuahsernak le mah dinfelnak in Pathian lung a tong kho ti lomi kha Fapa Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh Khrih nih kan sual cu a taksa in a phur i mi vialte thihnak ding ca vailam ah amah a thi i cu a thihnak cu Pathian nih mi vialte kan thihnak ah a cohlan i vailam cung i Jesuh a thi ah khan Jesuh a thi ti lo i Jesuh lawng Pathian mithmuh ah thi lo i Adam i hrinmi mi vialte an thi tiah a kan cohlan piaktu Pathian nih a phumnak ah phum in kan um ve i Jesuh nak i luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual horha bangin a ranter hnu ah Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si. Cucaah nun kan nei ti lo i kan nun hlun cu vailam ah phenchi a si a thah cang caah atu i kan neihmi nun hi cu Jesuh Khrih thawhṭhan nun ah hrin ṭhanmi amah Jesuh Khrih nun hrawm in a nungmi kan si caah Paul nih cucu nun hi Khrih a si a tinak a pakhatnak si. Zeiruangah Khrih chungah kan um? Zeiruangah cu Jesuh Khrih nun cu kan nun tiah Pathian nih a kan phuanpiak i a kan hrawmh. Cucaah Paul nih zeiti? Ka minung hlun cu vailamtahnak ah khenh chin a um cang. Khrih thihnak ah ka thi a ti. Sihmanhsehlaw ka nung a ti cu. Khuaruahhar ngai si Bible ca hi. Si, ka thi a ti le ka thi a ti hnu ah sihmanhsehlaw ka nung a ti le Sihmanhsehlaw cu a nungmi cu keimah kha ka si ti lo i ka chung i a nungmi Khrih tu kha a si caah Khrih chungah ka nung i ka chungah Khrih a nun ve caah kei ka caah cun nun cu Khrih a si ti. Pathian min thangṭhat siseh, ṭha tuk hringhran. Nun cu Khrih a si. Kan hawipa nih a siapa Bible ca hi i fian awk a ṭha lo. Ziah ka ti le Moses te hna hlanlio zumtu hmasa hna Hebru dal 11nak nih khin a ṭialmi cu Moses te hna, Barak te hna, Joshua te hna van ṭial thluahmah le Abraham te hna, Noah te hna nih khan ti hmuh khawh lomi cu an hmuh le a ti. Hmuh khawh lomi cu zumhnak hin an hmuh le ti. Ziah fian awk a ṭhat lo ka ti le hmuh khawh lomi ti ṭung i an hmuh ti ṭung cu ti. A hmaanmi si cu. Thlarau in fian lo ahcun Bible ca hi Paul nih a chimmi te hna cu an thuk tuk cang i zei a ti kha khuaruahhar ngai simi mu neihmi thil zeihmanh ka nei lo. Neihmi thil zeihmanh nei lo ahcun taklawng in um awk si nain nei lomi zong ka nei lo a ti ṭhan cu. Ngeimi thil zeihmanh ka ngei lo a van ti le ngei lomi hmanh ngei lomi zong ka nei lo a ti cang ahcun fial awk ṭha ti lo. Zei ruangah dah cu bantuk bia cu Baibal ah hin a hleicen biakam thar ah tampi a um. Paul nih felnak ka nei lo, ṭhatnak ka nei lo, thianhlim khawhnak keimah ka nei lo, chaw le va sui le ngun zeihmanh ka nei lo ti. Hmaan bak neihmi zeihmanh ka nei lo ti. Sihmanhsehlaw felnak tlamtling, ṭhatnak tlamtling, thianhlimnak tlamtling, zeizong vialte a ngeitu amah Jesuh kha ka ngei ahcun a ti. Zeihmanh ngeihmi ka nei lo nain felnak a nei lomi pa nih felnak tlamtling Jesuh ka nei ti. Thianhlim an thianhlimnak a nei lomi pa nih thianhlimnak in a khatmi Jesuh ka nei ahcun a ti. Cucaah cun zeihmanh ngei hlah hmanh ning law zeizong vialte a ngeitu Khrih chungah ka nung i Jesuh zong cu ka chungah a nun ve caah kei ka caah cun nun hi Khrih a si ko ee. Pathian min thangṭhat siseh. Khrih chungah kan nunnak kha pakhatnak fiang tein langhter zungzal mi si. Cucaah cun zei a ti? Cu Jesuh Khrih chung i kan nunnak le Jesuh nih a kan khamh cangnak, a kan tlancannak thawngṭha chim kha cu thawngṭha a karhzai khawhnak paoh a karnak a karzainak ding a si paoh ahcun thongtlak zong thil ṭha ti, harnak tuar zong thil ṭha ti, sungzatlak taksa lei in sungzatlak zong kha thawngṭha a karnak ding a si ahcun thil ṭha ti ko. Zei ruangah cu thawngṭha karhternak chung i zahan ah ka chim chawva an siseh, thazaang an siseh, rian a va ṭuantu paohpaoh kha rian ṭha ṭuan a ti hna hi. Cu bantuk thawngṭha karhzainak rian a si paoh ahcun thawngṭha a karhzai khawhnak ding a si paoh ahcun thongtlak le mitthli tlak le harnak tuar zong kha thil ṭha si ko ee ti kha ka u le ka nau hna ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna kha. Thong ka tlak ruangah hin a ti nan ngaih rak chia hlah u. Thong ka tlak ruangah hin nan mitthli rak tla hlah seh aw. Zeicahtiah kha thong ka tlaknak zong kha thawngṭha karhternak ca Pathian nih a hman caah thil ṭha a si ti hi hngal u law nan ngaihchia lai lo ee. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn a congtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongthlaknak ka inn hi an hngalh. Kha. Thong a tlami paohpaoh cu miding ti cu an um bal lo cu mu hohmanh nih. Asinain Paul thong a tlak cu a fir ruangah a si lo, maring hmu ruangah a si lo, mi a hlen hna ruang zongah a si lo, lai a thah i mi a thah hna lai a nawn ca zongah a si lo. Thongtlami tampi chung khin a ti. Cu ka thongtlaknak zong cu Pathian nih a thawngṭha karhternak ah a ṭhalei in a mer caah siangpahrang inn a congtu hna hmanh nih khan a ti. Hi thong ka tlak hi sual ka tuah ruang zongah a si lo i zeidang ruang zongah a si lo i Khrih khamhnak thawngṭha biatak ka ṭanh ruangah a si ti kha an hngalh a ti. Paul le Silas thong tla ka chim cang. Cu chung zongah cun kha thong congtu tiangin Pathian an hngal i cucaah khamh lomi hna nih khamh an van si i Pathian biatak an hngal tikah cu thongtlak zong cu man a nei taktak ti kha chim ka duhmi si. Hleilinak Cun thong ka tlaknak nih hin ti ka unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia kha an chim. Cu thil ṭha ti cemmi si cu. Vawlei cungah thil ṭha tampi a ṭha cemmi cu thawngṭha karhternak rian ṭuan hi si. Cucaah Paul nih zei a ti? Thongtla thonginn congtu hna le siangpahrang inn a congtu hna hmanh nih khan thawngṭha biatak cu an theih i an cohlan lawng si loin thong ka tlak kha zei ruangah dah a ṭhat tuk tiah cun a ti. Thong a tla lomi thawngṭha a chimtu kan unau dang hna zong nih thong ka tlaknak ruang i ka tonmi Pathian Thil ti khawhnak lianngannak ruangah khan ralṭhatnak an nei chinchin i ṭihnak tel lo bakin thawngṭha biatak cu an phuan ti. Ṭha tuk ee. Minung kan si caah thlarau ah pa le ngai kan ruahmi hna zong nih thazaang der caan a um. Cucaah Pathian nih kan tonmi thil kip hin amah hi nikhat hnu nikhat kan i fian chin lengmang nakhnga Zumlotu hna nih, Pathian a thei lomi hna nih, piangthar lo hna nih, Pathian rianṭuan lomi hna nih an ton lomi tiang harnak zong khi Pathian rianṭuantu le zumtu nih ton khawh a si. Cucu zei ruangah kanmah le Pathian karlak kan i pehtlaihnak a ṭhawn lawng si loin kan tonmi hmangin midang zong nih thazaang an rak i lak i ralṭhatnak an neih khawh nakhnga Khrih ca i nunnak pek hi nun cu Khrih a si caah zeizong vialte kha kan tem ah siseh, thluachuah kan don ah siseh, kan zawt ah siseh, kan dam ah siseh, kan nunnak vialte cu nun i Khrih a si caah a sunparnak ca lawngah hmang ding kan si ti kha Filipi nih chimmi si. Le nai ah kei zong Kuvik in ni sawm li reng lo ka zawt ve tikah minung lei in hnabei a dong ngai i minung tampi nih ka nun lai an zum lo. Asinain cu ka tonmi chung zong cun Pathian nih khuaruahhar a langhternak kong van chim ta ka duh hi. Tete khannak kha. Thawngṭha kan chim i June thla dih tiang ka ka chim i July thla June thla dih lai te khan kan nu kha tak a sa. Zeimaw tin hong zawt tikah khan ṭokui a si lai tiah kan ruah i keimah nih ka van thlop bul ka ti i keimah kha ni hnih thum hnu kha cun ka tak hna hong sa ve. Ka ruah khu hong fak. Lal ka timi he tiah kan nu dam lo ca bazar hna ka kai di ni hnih thum. Ane hnu ka lal kho ti lo tikah keimah cu a hong tlung ve. Pathian a ṭha i July ni ruk ah khan positive kan si kan i thei. I chungkhar dihlak in kan si caah kan nu zong keimah zong fale zong an si ti tikah khan chim awk um ti lo hi. Thlopbultu zong um lo taktak khin mual kan pho deng. I cu caah cun Pathian tu nih kan nunnak kha zuah a duh caah kan nu tu kha nikhat hnu nikhat hong dam deuh deuh i kei tu kha ka zual i oxygen hman hau tiang ka hong um cang. Zarh thum tiang ka si ah hin that lei ka panh kho ti lo. Cu tikah oxygen kha a harsa ling bak kha si hoi ko. Oxygen kan hman hman ah khan ahohmanh thlopbultu um lo cu keimah te bakin oxygen hi op a hau, keimah te bakin phih a hau. Cu dirhmun ah cun ka dir tikah minung lei sinak hin a zeimaw caan ah hnabei a dongh caan hong um ko. I zan chiar te cu thla cu ka cam bal lo i asinain kan nu nih ka dam a zumh ti lo tikah minung tampi Pathian rian ṭuantu tampi hna nih an kan liam tak tikah thinphannak in kan khat i cu ahcun zan khat cu thla ka cam. I thla ka cammi te cu tihin si. Ah USC ummi Reverend Chilian Kap nih ca van ka kuat i Sayapa na thih ding cu cang thei lo na dam hrimhrim ṭul ti le ziangah saw ka ti le eh Laimi pawl in kan lo ṭul tuk lai na thu chimmi hi Laimi pawl in kan ṭul tuk lai thih cang thei lo a ti le ka thi lo ding so ko ka hei ti le ca cu ka hei kuat ve le thla ka cam le ka thlacam mi te cu hi si Bawipa zeizong vialte ti khotu Pathian caw ek lakin vawlei dip lakin zu le sa ka din lio in nangmah hngal lo i ka um lio ah na ka kawi i na thawngṭha chimtu dingah na ka auh. Le cu thawngṭha chimtu ding i na ka auh mi ah cun atu ka relmi te Pathian rianṭuan ding i Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a teminnak zong thiah chih nan si ti ka theih caah na rian thiang ṭuan ka rak i ot ah hin sunparnak ka rak in hal bal lo, rumnak ka rak in hal bal lo, teminnak cu thiah chih kan si ti ka theih caah zei bantuk teminnak ka tuar zongah ka vuivai bal ve lo. Le thla ka cammi te cu thawngṭha chimtu dingah na rak ka thim i 96 ah na rak ka auh hi. Nihin ni tiang thawngṭha na ka chimter i Covid zawtnak nih kan nunnak ah rian a ṭuan tikah mah tein zohkhentu aho pakhat zong nei loin ka um tikah ka timi cu na thawngṭha chimtu dingah na ka duh rih i na dawtnak kong chim ding phuan ding na timi hi ka chim thlu rih lo, ka phuang thlu rih lo, ca zong in ka ṭial thlu kho rih lo tiah kai ruah i ka chim thlu rih lo i ṭial rih lo ka si i ṭialter le chimter na ka duh rih ahcun ka nunnak ka zuah law ka damter tiah thla ka cam. Chim ding hnga zat a chim ko cang, ṭuan hnga ding zat a ṭuan ko cang tiah na ka ruah a si ahcun ka nunnak zong hi la ko tiah thla ka cam i zan khat cu khukbil in thla ka cam. Cucu Covid ka zawt chung i damnak ca i Pathian ka hal cu cu zan te cu si ko. Zan chiar ten Bawipa ka damter ko ka ti peng bal ve lo. Mah cu bak cun zohkhentu a nei lomi keimah lawng ihkhun i it ko mi kha zan ah mangcang hlan phun khin mang khin Pathian nih a ka umpi i khuaruahhar ngai simi cu oxygen kha a har tuk caah hika Kalimi hmun ah mu ding kan neih ti lo caah le Panchong Khrihfabu nih Trinity Khrihfabu nih ralrin ah an rak i chiahmi tiang kha va lak hau dirhmun kan um cang. Le cucaah tlamtling tein tampin ka hman ngam lo caah zan ka i lai te ah khan kai ta i oxygen kha 92 pathum si ahcun a tha ko ka ti ka phih ka rak ih chungah khan oxygen kha rak tla i ka thaw kha rak pit deng tawn. Cu ahcun oxygen kai bunh lo i kai hngilh i ka thaw rak phi deng bak ah khin ka vorh lei ah hin minung pali nga pasarih hrawng sila ka hmuh hna i ka ke lei ah cu ṭhiam cu ka hmuh hna i fiang te nan mui ka hmu lo i hiti kan mit sir i kan ṭhut i sir kan hmuh tluk in ka hmuh hna i mah cu cu ka oxygen a rak tlak lio ah khan vorlei kam i a ummi pawl nih khin atu minung bia kan i ruai an ka chawnh bantuk an ka chawnh. Tho, oxygen i bunh, na oxygen a tla tuk kha ti an ka chimh ko. Asinain ka tha kha a dih tuk tikah khan kai ṭhang kho colh, kai hlau kho colh ve lo. Hika lei ka ummi nih khan kama ah oxygen bu bak cu ti bak khan an put i it ko tampi hngilh kho a ṭha deuh. Na oxygen cu ṭha ko cu a ṭhat lo ahcun kanmah nih kan in pek ko lai ti bak khin ka len in ka ti ve i ka dam hnu lam ah hawipa sinah ka chim i mi ṭha bu le mi che bu pahnih nih ke vor ah an dir le ka ti ka ti le mah cu bak cun kai hngilh i ka van zual deuh pakhan ka le bakhin tho na ca na nunnak ca ṭial nung cang kha ti tiang bak khin chimtu hlautu ka nei i mah cu bak hi ka van i ṭhang i oxygen ka van ta ca rak tla ko cang. Aw ka ti le oxygen cu ka phut ṭhan le zan ṭim ah thazaang na i lo bu ah Cuticun khua ka sa. Zan khat, zan nih, zan thum. Cuti bak cun zan li tiang hna khati bak khan zohkhentu a nei lomi kha ka pawng ah ka takasa cu mai keimah cu kan hngilh ko. Tho law si ding ti bak chimtu ka nei. Ka van i ṭhang ahcun ka tak rak sa thluahmah ko. Ka tho le si ka ding. Aw ka ti. Zan khat labang cu thlan kha a tam tuk tikah khan travel a nganmi kha ka tlang ah kai dan i a hmemi hi ka hngawng ah kai oi i cuticun ka hmai hrawng thlan chuakmi kha a hmemi in kai hnawh tawn. Zan khat cu ka tha rak dih tuk cang i ka thlan a chuah tuk tikah khan hnawt kai hnawt kho ti lo i ka thei ti lo ka rak i hngilh tikah ka rak ciar dih i phetlung ka pommi tiang kha a chung tiang a hlanh dih. Ka mang ahcun tiah ka rak tla ciammam i ka rak ciar dih te khan kai sual i ka chuak. Cucu atu ka chimmi ṭhangtu ka nei ka timi nih khan an ka ṭhang i ka van i ṭhang ko. Kai tong cu ka ciar dih cang. A tiok ka ṭha bak ti lo i dei lei si ko le ka ti le kan nu ka auh le kan nu nih ka thlan a van ka hnawh cu a ngaih a chia tuk he. Ka nun ding bak a zum ti lo. Asinain kan nu sinah ka timi te cu zeidah si ti ahcun ka thi lai lo vannu na thinphang hlah zia zohkhentu ahohmanh nei bak lo in ka um ah hin thla ka cam hi zan thum zan li ka pawng ah kilvengtu ka nei hi sidin ka herh caan ah a ka ṭhangtu ko sidin a tlak caan ah a ka chimtu nangmah man na dam ve lo i a ka na ka zohkhenh khawh lo lio ah Pathian nih zohkhenhtu a ka thlahpiakmi hi thi ding sining law ka thi cang lai. Ka thi lo ding ca Pathian nih a thawngṭha chimtu dingah a ka ruah rih caah nunnak a neitu Pathian nih ka nunnak he a ka zuah i cucaah ka dam lai i thawngṭha zong ka chim ṭhan lai tiah ka ti. Cu nih cun thazaang tampi a ka pek ṭhan i Ka chim nu zei si Paul nih zei ti cu thong ka tlaknak zong cu thawngṭha karzainak a si lawng si loin midang keimah kong a theimi kan unau hna tiang nih khan ralṭha taktak in thawngṭha an chim khawh ti Pathian min thangṭhat siseh. Zumtu hna nih Pathian rian Jesuh Khrih rian ṭuan ding i thia kan si tikah a zumh lei lawng si loin a teminnak ding zong thia chih kan si. Sihmanhsehlaw cu teminnak zong cu thawngṭha karzainak ding le kan tonmi harnak zong cu midang nih ralṭhatnak le thazaang thar kan lak ṭhan khawh nakhnga Pathian nih a ṭhalei in khua a khaan tawn caah harnak kan ton lio caan ah hin nan ngaihchia hlah u law keimah thong ka tlak zongah nan ngaihchia hlah u, thawngṭha karhzainak a si tiah thongtlak bu tein ai lawmh khawhnak cu si. A ṭha tuk. Cucaah ka chim lengmang mi cu tutan ka zawt lawng si lo, a hlan zongah ka chimmi cu Pathian mi le fa Pathian nih a hmanmi hna caah cun ka ti. A sawsawh in kan zaw lai lo tiah ka ti. A sawsawh in kan zaw lai lo tiah ka chimmi kha kan zaw kho ti lo ti ti phun in a ruah chawn in um hi. Kan zaw kho ti lo ka ti lo. A sawsawh in kan zaw lai lo ka ti. Zei ruangah zeizong vialte a hngal dihtu Pathian nih kan zawt zongah cu kan zawtnak cu man a neihter lai i kan zawt chung zongah a kut cak a kan hmuhter lai i kan zawtnak in testimony thar tete khan in kan pek lai i kan zawtnak in sermon thar hna kan pek lai i midang ca thazaang petu hna kan si ahcun cu zawtnak cu man a nei i cu zawtnak cu zawt ṭhahnem a si. Kha cucu Paul nih a hngalh tuk caah thong a tlak tiang zong i ai lawmh peng khawhnak cu si. Cang hlei nga a cheu cu hnahchuahnak an ngeih ca le mi he an i al duhnak lungthin an ngeih ruangah thawngṭha bia a chimmi an si taktak. Sihmanhsehlaw a cheu cu lungthin ṭha te he a chimmi an si. Pathian nih thawngṭha ṭanh awk rian cu a ka thiah kha an hngalh caah cu bantuk lungthin thiang te he a chimmi hna nih cun keimah an ka dawtnak lungthin chung khan an chimmi bia cu an chim a ti. Ṭha tuk. Pathian rianṭuantu thawngṭha chimtu paoh paoh kha an lung a thiang thlu viar ve lo. Pathian kawhmi an si viar ve hlei lo. An chimmi paoh kha Pathian chimtermi a si viar ve hlei lo. Cucaah cun Paul zong nih zei a ti? Micheu nih cun entainak lungthin he huatnak lungthin he an chim ko lai a ti. Sihmanhsehlaw thawngṭha ṭan tuk caah Paul nih zei in va si hmanh ah Khrih min in thawngṭha an chim ko ahcun a poi lo ti tiang rak ti phahnak kha si le. A cheu nih cun a ti, dawtnak lungthin thiang te he kha thawngṭha cu an chim i keimah kong an chim zongah dawtnak lungthin thiang te le Pathian thil ti khawhnak lungthin zahan ah ka chimmi thil ṭha taktak cu Khrih chung in a chuakmi dawtnak, Khrih chung in a rami tlaihchannak, Khrih chung in a rami zawnruahnak lungthin taktak he thawngṭha bia cu an aupi e. Cucu dawh thlarau tlau tlaihnak, thlarau tlau dawtnak taktak, zawnruahnak taktak lungthin a um lo ahcun Paul nih van holh hmanh thiam hmanh ning law, tlang ṭhial khawh zumnak hmanh nei ning law, ka pum man in meikhang tiang in pe hmanh ning law, dawtnak taktak ka neih lo ahcun san a tlai lo ve a timi si cu. Thawngṭha chim zong hi thiam le thiam lo lawng nih nei lo. Crusade camping kan va tuah tikah kan va tuah tikah thawngṭha kan chim tikah a ngaitu hna nun kha zei tiang in dah kan va dawt khawh? Zei tiang in dah an thlarau kan va seherh khawh? Zei tiang lungthin in dah seherhnak kan neih timi nih khin tam tuk in lai a rel. Ngaingai ti ahcun dawtnak lungthin taktak a thawngṭha chimtu nih mi kan sik hna ahcun an ngaihchia lo. Kan siknak hna biahrang kan hmanmi man kha an chungah rian a va ṭuan i an nunnak thlengtu si ko. Paul nih Korin mi hna ca kuat tikah zei ti? Ka cakuat le ka bia nih khan a ti, nan ngaih an chiatter hna i nan thin an hanter hna ti ka theih ti. Sihmanhsehlaw kai lawm a ti bak cu. Mi thin hanter ahcun mui i lawmh ding. Asinain zei ruang dah Paul nih kai lawm tiah a ṭial? Nan thin a han le nan ngaih a chiat caah kai lawmh si loin cu kan sikmi hna cu dawtnak taktak in a chuakmi a si caah nan thin a hannak le nan ngaih a chiatnak nih khan nan nun cu ṭhatnak lam ah an hruai hna ti ka theih caah kai lawmhmi si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bantuk dawtnak taktak cu Khrih sinin a chuakmi, zahan ah ka chimmi, cu bantuk in Khrih sinin a chuakmi ṭhatnak tuahnak cu ṭhatnak tlamtling kan timi kha si. Tutan ah chungkhar bakin COVID ni 40 a thlan kan kua tikah chaw le va kan dihmi hi ting sawm in kan dih. Asinain kai lawm ngai mi pakhat cu cu kan dihmi chawva vialte cu Australia lei in, US lei in, Switzerland lei in ti bantuk hmaiton i an mui ka hmuh bal lomi Tuluk ram i ummi ti bantuk hna nih Siapa na dam lo ti thawng kan theih le an ti le hi te hin ai thlop da an van kan kuat le kan chungkhar solo rualchan u le nau nih kuatmi cu u le nau pen va si cu thei bal lomi hmaiton i an mui man ka hmu bal lomi tiangin na thawngṭha chim rak ngai tawntu kan si na zaw ti thawng kan theih le hi te hi an van ti cia mam le ting 30 leng kan dihmi zat bak hi kanmah nih kan rak nei ciami chawva hmanh hman hau lo tiangin taksa lei solo rualchan ka chim lo thlarau in dawtnak in a chuakmi hna nih kan cungah dawtnak an van langhtermi kha kai lawm taktak hi. Aw hi lak zong hin pei Pathian nih a kut kan hmuhter hi ka ti. Eliza sawmtu dingah minung tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih numei thengtheng a hman ko. Sulam numei nu zong kha Pathian nih a hman ko. Minung sinak an le zate pawl zong nih solo rualchan zong an nei ve ko lai. Unau tampi an nei lai. Dawtu tampi an nei ve lai nain Pathian nih a herh a ti ahcun sahlawh rualchan le theihhngalh le phun khat zong si lem lo. Khrih sinin a rami dawtnak nih cun sahlawh rualchan le chan lo, phun khat le phun khat lo kha a ruat ti lo i Khrih chung i a chuakmi lungthin dawtnak nih cun dawtnak taktak le thil ṭha taktak tuahnak kha a langhter tawn tiah Paul nih Filipi a chimmi a si. Cucaah Paul zong hi Filipi mi hna sinah ai lawmh tuknak cu mah kha si ve. Thong ka tlak caan ah siseh, ka tlak lo caan ah siseh, ka luat ah siseh, ka luat lo ah siseh, nannih hi cu ti thawngṭha chim ka rak thawk ka tein cu ka hernak kong ah cun neichia chawva in thazaang in ruahnak in a lamkip in a ka bawm i thil ṭha a tuah pengtu nan si caah nan kong ka ruah fate kai lawm i nan cai thla ka cam fate hi lawmhnak in ka khat zungzal e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan nu zong nih timi caah upeng Pathian ṭhatnak hi kan rak rel zungzal ko ti. Sihmanhsehlaw tutan i Covid i kan van zawt bak hin hi tiang tiang chawva mi nih an kan pek an rak kan dawt ning le Pathian kan cungah a ṭhat ning hi tutan Covid kan zawtnak hin a thar in ka pem e tiah kan nu zong nih tete khan ka sinah. Cucu kai lawmh ngaimi le cucu kan rak zawtmi zong cu man a nei ko ee tiah ka timi te cu si. Hei sarihnak. Sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entai ruangah lungthin thiang loin Khrih kong kha an chim i thong i a um chungah hin harnak nih chuahhnawh chin lengmang seh ti duhnak in an chim. Kha zeihmanh a poi lo. Khrih kong chim a si paoh ahcun kai lawm ko. Tinhmi ṭha in a si zongah, tinhmi chia in a si zongah kai lawm lengmang ko lai. Paul hi lungrethei in zan hngilh loin a um caan a tampi ve i zeitik ah dah lamkaltu pawl hi i hngilh loin lungrethei in vansang in a nun a hman tawn tiah cun ei ding a neih lo caan ah a si bal lo. An hremnak a fah tuk caan ah a si bal lo. Thong a tlak caan ah a si bal lo. Zei bantuk caan ah dah Paul cu lungrethei na um tawn i hngilh loin a tuah tawn tiah cun cawnpiaktu hmaan lo kong a thei i mi cheu nih cun anmah biaknak ṭanmah le an doctrine an pommi ṭan ruangah Paul kha rak do in Paul nih a chimmi kha a hmaan lo tiah rak doh kal in Paul nih a dirhmi Khrihfabu hna sinah cawnpiaknak hmaan lo minung ṭhatnak in Pathian lungton i timnak kong te hna cuarpar tan hi vankainak a si ti phun in Sabbath ul hi vankainak a si ti phun in cawnpiaknak hmaan lo nih Khrihfabu a den ti a theih caan paoh ah hin Paul hi a hrum ruangmang tawn. Cucaah a mak ngaimi cu Jesuh nih siseh, Paul nih siseh, an kaa in biadawh lo kan ti hnga maw? Uico ti bantuk, mihrut ti bantuk a chuah ve tawnnak le mi depde ti tiang i a chuah ve tawnnak khi mi zei pawl he ni pehtlaih caan ah mi zei kong an chim caan ah ti ahcun mifir damiah zuding sa ei kong an chim caan ah si lo. Minung tuahsernak in Pathian lungton i timi nawlbia zul i thiamconak ah a ruatmi Judah biaknak ṭan bak kha Pathian lungton ah a ruatmi Farasi ti bantuk Judah biaknak ṭan i thawngṭha a chim i ti bantuk pawl he an i ton i cu bantuk pawl kong an ruah ahcun Jesuh le Paul ka zong hin biadawh lo biahrang a chuah ve tawnnak a si. Cucu Paul nih ai tuarpi bak mi si. Zei ruangah? Nun cu Khrih a si a ti caah Paul nih a chimmi cu Khrih chungah kan nung i Jesuh zong kan chungah nun i man pek in cawkmi kan si cang caah nun hi Khrih a si ahcun atu i kan nunmi zong hi amah sunparnak ding ca lawng te a si ti Pathian min thangṭhat siseh. Tutan zawtnak in ka van dam i kai lawm ngaimi cu ka dam thawng a theimi paoh nih keimah nih ka chim hlan in siapa na dam thawng kan theih le kan i lawm tuk. Pathian nih a thawngṭha chim rih seh ti an duh caah na dammi si ko tiah keimah nih chim loin anmah nih an ka chim an ka chim tawn i aw zeicahtiah minung nunnak thihnak cu Pathian kut chungah um i US lei ah si ah khoika lei va si paoh ah sizung ṭha ṭha ram thiamnak zongah minung tampi an thi ko. Nan nih hna Kalibiu ah sizung zong phan lo nanmah inn te nan i thlop i cuti te in an dammi hi cu Pathian in a rian thiang ṭuan rih seh ti an duh caah a rian thiang ṭuan rih seh ti an duh caah si ko tiah tampi nan ka chawnh i cucu kai lawmh ngainak zong a si. Keimah nih ka ruahmi zong a si. Cucaah ka chim duhmi cu u le nau hna, minung nih zeitik tiang kan nun lai kan thei lo. A hleice in kan nih atu lio Kawlram dirhmun le bang ahcun thaizing kip tu kong hmanh kan chim kho lo. Kan hnung deuh te ah khan ban ah ka va kal i phaisa mi nih dawtnak ka kuatmi te ka va thoh lai ka ti. Cucu phaisa van thoh ding kha amah punṭin kha rak ka rak ken ti lo i ban manager pa nih khan a kha zei kan ti hnga phun dang ruat hlah mat pungṭin na van i ken ṭung lo le voi dang zong kan in theih min si ko nain thaizing bak ah mat pungṭin van kiang law kan in pek colh kho la a ti le a zei hme van ka tuah piak kho a ai theimi kan si ko me ko ti le a ngah lo e zei kan ti hnga phun dang ka ruat hlah thaizing zong na ka pek ko ding mi cu zei hme tu hin ka pe ko ka ti le a ngah cu tin si le va kir law na mat pungṭin va la ko thaizing kong chim hlah a ti le ziah ka ti le atu Kawlram dirhmun ah thaizing kong chim phung si lo ti ziah ka ti le keimah zong he tu ba ni ka lawi pa hin lama bom puak kho ka si ti cu Kawl pa bia cu ka nunnak ah ka ruang ngai cu atu Kawlram kan dirhmun lo ahcun thaizing le kiptu kong khi hnabei bakin khua sami kan si. Asinain ka chim cu Paul nih zei ti kum zeizah maw kan va nun thla zeizah maw kan nunnak a tang rih cu chung te ah a biapi cemmi cu zeidah a si ti ahcun nun hi Khrih a si i nun hi Khrih caah a si ti thei ahcun cu caan tawite kan nunmi cu a sunparnak ca lawng an hman i Pathian mi thang si ko seh. BTI kum hnihnak ka rak kai lio ah hin kan kal i Bible siang kan phak bak ah kan saya pa pakhat nih bia rak ka hal i Kawi peng atu ah hin ti zarh khat lawng bak na nung lai tiah in in ti hna seh law na nunnak caan hi zarh khat te lawng a um cang tiah doctor te nih in ti hna seh law cu zarh khat te cu zeitin dah na hman hnga tiah ka hal. Cu bantuk biahalnak cu ka ton balmi zong si lo le ka ruat le zarh khat te lawng bak nunnak caan nei cang ning law zeitin dah ka hman hnga ti ka ruah bak ah khan ka nunnak ah seher ngai hong lut mi cu ka ti mi cu zeidah si ti ahcun ka upa kan upa cem hi a piang thar rih lo ka thei i zu hna din ve ri caah ti zarh khat te lawng ka nunnak hi um cang si seh law Thlarau tlau tampi zong ka va thlei man ti lai lo caah ka chuahpi ka upa a simi kan upa cem cu zarh khat te lawng ka nung cang lai ti ka theih ahcun Rengkun bak hin ka tlung lai i kan inn bak ah innka ka hrenh lai i cu zarh khat te ka nunnak a tangmi te cu ka upa khamnak thawngṭha chimnak ah ka hman ko hnga tiah ka leh. Ka lu hong chuak le ka leh bak ko. A kha le mi cu zei ti ti ahcun cuti rumro in na upa na sia her ahcun zarkhat ka nung bak la zei tiang ka nung la ti ama na khan khawh lo caah cu tluk in na tuan na si her ko ahcun zei ruangah dah na hon lai ah zarkhat te cu na upa ca caan na van pek ko lo ti. Hatuak hmanh u. Zei tiang caan kan nei ti kan hngal lomi nih khin a kan daithlanter cu. Mah cu bak cun ka ruah i thla ka cammi cu Pathian ka nunnak ka zuah law. Dam tein tukum sianginn kan khar ahcun khoika man ah thawngṭha chim ka kal hlan ah kanmah innchung bak ah home crusade ka tuah ta la ka ti. Pathian damnak ka pek i cu biahalnak ruangah cun sianginn kan khar bak in ka tlung bak i innka kan hren i kanmah chungkhar bak thawngṭha kan chim. Innpa nih an thei zan thumnak hrawng cun zei kan ti hnga ti an kan nawl i donghnak la bang ahcun chungkhar lawng kan i cawnpiak manh ti lo. Le nikum tu ah khan hleicen camping ah hawikom pawl he minung 30 40 ka va tuahpiak hna. Ka chim duhmi cu zei dah si? Cucaah nun hi Khrih a si i cucaah cun caan kan neimi hi vulei ah kum zeizah dah kan nun ti hi a biapi cem lo cu. Kum 50 maw kan nun, kum 70 maw kan nun, kum 80 maw kan nun a biapi cem lo. Kan nunmi caan tawite tu kha Khrih caah a si ti thei i man nei te i hman zia a thiammi paoh kha mi thluachuak cu an si ko. Bu chu Aung San te hna kum 30 le kum hnih an nung le Kawlram independent a kan lakpiak tun cang ko cu te. 30 le kum hnih kha man nei tuk in an hman cu miphun caah ram caah. Cu bantukin nun i Khrih a si ti ai fiangmi nih cun ni chiar te nun le zarh chiar te nun le thla chiar te nun le kum chiar te nun kha Khrih caah a si ti kha an philh bal lo. Ti. Hleikuanak, zeicahtiah cun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si. A zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in kha i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Hallelujah! Paul nih kei nih kai tinh cemmi cu pakhat ka theihmi cu ti Thlarau nih hngalhternak thawngin hika thong chungah hin ka thi lai lo i hika thong chungin ka luat lai ti hi Thlarau hngalhternak thawngin ka hngalh ti. Kai tinh bik mi le ka thlacam hla cu mah hi si ti. Tha tuk. Ka thlacam ah aw te le ka thlacam hla te cu hi hi si ti. Bawipa nih a ka fialmi rian kha thongtlak pa a si zongah zawtfah pa a si zongah temminnak a si zongah a ka fialmi rian kha limi ka taksa hrimhrim hi kha taksa bak mu ka taksa hrimhrim hi amah caah pek i amah caah thianter i amah caah raithawinak biakṭheng cungah khin ve i ka taksa le ka nunnak bak hin amah sunparnak pek cu ka thlacamnak le ka saduhthah ngan bik cu si ko. Pathian min thangṭhat siseh unau kan ni te zeidah kan thlacamnak bik Bawipa ka lam tluanter ko ka damter ko ti lawng maw Bawipa thluachuah ka pe ko ti lawng maw a kan damtermi le kan lam a tluantermi le thluachuahnak a kan pekmi cu amah caah kan hman ve ṭung lo ahcun kan thlacamnak zong cu tlam a va tling hnga maw mu kulnak 21nak rel lai nun nunnak hi ka ca zeidah a si kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchin mi thil hmanh a chuahpi lai asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dek kai thim deuh hnga ka hngal lo. Thil pahnih karlak ah kai tenh. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumau mi a si. Kha. Paul nih a chimmi cu keimah caah cun vulei chuahtak i ka, ka nunnak a va dih hmanh ah a ka khamhtu sinah zungzal kai din lai i thongtlak um ti lo, hremnak um ti lo, cucu ka ca cun a ṭha deuh ko ti. Sihmanhsehlaw ka nun ve rih ruang i kha ka dam ve rih ruang i ka taksa hmangin keimah hmangin zumtu thazaang a dermi hna nih thazaang an i lak i kham lomi hna kham an si i Thlarau ah kalnak ding a thei lomi hna nih lam hmuhsaktu ding ka si ve rih i ka nun ruang i Pathian nih ka taksa hmang in midang ca thluachuah phurtu ah a ka hman ve rih ding a si ahcun thi maw ṭha deuh nun ti cu keimah nih a ruah hmanh ka hngalh lomi a si. Asinain ka nun ri cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu nan ca a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai. Kha. Paul nih ka ca cun thi le nun a biapi lo. Asinain ka nun rih ahcun nanmah zumtu ca ṭhathnemnak um i ka nunnak hmangin zum lotu hna zong nih Pathian kha an van zumh khawhnak dingah ka taksa le ka nunnak hi Pathian nih hman a duh rih caah ka nung rih ko lai ti. Hallelujah. Inn cawk kai tinmi ka caw man rih lo le ti phun si lo hi. Motor cawk kai tinmi zong kan i manh rih lo le ka fale an cuza rih lo le ti phun zong si lo. Ka nun ve rih ruangah Pathian nih keimah mang in sunparnak a langhter i zumtu hna thazaang petu ka si i zum lomi hna nih Pathian an zumh khawhnak hnga ding ca ka nunnak hi Khrih caah a si caah nung ve rih ko ning a ti. Tha tuk. 26nak. Cucaah nan sin i ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh cung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. A biapimi cu hihi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh hna siseh, kan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat te fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Kha a biapimi cu mah hi te hi si ko ti. Zeidang vialte nakin a biapi bikmi cu mah hi te hi a si ko. Thawngṭha nih si hna seh, Pathian nih tin nung hna seh, Jesuh nih tin caan hmang hna seh tiah a kan duhmi thawngṭha bia le kan nun hi ai rem maw ti hi a biapi bik ah ruat uh ti. Nun cu Khrih a si. Cucaah kan nun chung te ah pakhatnak ah kan ruah dingmi a biapi bikmi Paul nih a chimmi cu kan nunning le thawngṭha bia hi ai rem maw? Atu ka tuahmi hi Pathian nih tuah seh tiah ka duhmi si maw? Atu ka chimmi Pathian nih chim seh tiah ka duhmi si maw? Atu i Pathian nih a ka pek cia thluachuahnak phaisa ka hmanmi hi Pathian nih hmang seh tiah ka duhnak zawn ah ka hmang maw? Thawngṭha bia le kan nun kha ai rem maw ti hi nan sin ka um ah siseh, um lo ah siseh, nan ruah zungzal dingmi, zumtu nih kan ruah zungzal dingmi a biapi bikmi cu hi te hi a si. Thawngṭha bia le kan nun hi ai rem maw ti kha. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal ko u law, cu nih cun a ti, annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Nan ral kha ṭih hna hlah u, a ti. Ralṭha ngai in um zungzal u law, zei ruangah nun cu Khrih a si i Khrih ca kan nung i Khrih sunparnak ca kan nung tiah nai hngal i na nunnak na pek ahcun na ral kha ṭih hna hlah. Ralṭha ngai in Pathian thawngṭha kha chim phuang law, cu nih cun a ti. Annih kha an sung i nannih kha teitu nan si lainak kha langhter e. Teinak petu cu Pathian a si. Donghnak bik 29. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zum lei lawng hi si loin a ca i teminnak hmuh ding zong hi a si chih. Cu ca i dohnak chungah hin kan sinah nan i tel ve ko lai. Hi i dohnak cu hlan i kan rak dohmi nan rak hmuh cangmi le atu zong i kan doh lengmangmi nan rak theihmi ṭhiamṭhiam hi si ko ti. Cucaah ral kan domi zong hi nun cu Khrih a si i kan nunnak zong Khrih sunparnak ca a si i ral kan domi zong hi Khrih ca a si. Cu ral kan donak ah cun teitu cu amah a si kha Pathian nih langhter lai. Sihmanhsehlaw cu thlarau ral ral donak le kan taksa Pathian sunparnak sa kan i pek lio hi Khrih ca rianṭuan thiah kan si ah hin a zumh lei lawng a si lo, thluachuah lei lawng a si lo, a teminnak zong thiah chih kan si ti thei si law cu teminnak chung zong in lawmhnak a neitu kan si. Kan tonmi harnak chung zong in midang nih thazaang an lak khawhnak hnga ding caah Pathian hmanrua kan si ti kan i theihnak hnga ding caah nun cu Khrih a si ti kha kan nunnak nih hngal zungzal ko seh. Kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual ruangah a thi dingmi kan si lio ah zungzal nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siang tu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak sual muihnak chungah Satan uknak chungah um cangmi kha Pathian ceunak chungah kan luh khawh ṭhannak hnga ding caah le Pathian uknak chung Pathian ceunak chungah ummi kan si ṭhan khawh nakhnga nunnak tiang liam in a kan kham i kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak siseh, Fapa Jesuh a ngaihthiam kan si cangnak le khamh kan si cangnak kan hngalh khawh nakhnga a kan bawm i biatak chungah kan hruai i kan thazaang a der caan ah thazaang ṭhawnnak a kan pe tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruai cawnpiaknak cu thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo in hmun camcin ko seh. Amen.